أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم خلقناه نطفة ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين 2 وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون وقال الملأ الذين كفروا وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأسرفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبون قال عما قليل ليصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون فكذبوهما فكانوا من المهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق وهم لا يظلمون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا تهجرون أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم لها منكرون. Awal ayat. Am lam ya'rifu rasulahum fahum laha. Am lam ya'rifu rasulahum fahum la. Am lam ya'rifu rasulahum. أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون ولو رحمناهم فكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض وما فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تتقون قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يشركون سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا
إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في السور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا
إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك قديم وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم ولولا إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به وتحسبوا إذ تلقونه بألسنتكم ما ليس لكم به وتحسبوا إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن
إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله سميع والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحسنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه سحاب ظلمات بعدها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور ألم تر أن الله يسبح له ما في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يصنعون
والله عليم بما يفعلون ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم كما استخلف وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم
منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بالزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا ولا يملكون لأنفسهم واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه عانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل
ينزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم ببعض فتنة وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا صدق الله العظيم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, ma ba'd. Monggo kita terasakan ngawas tafsir surah Al-Alaq nih. Kita baca ayat yang pertama sampai yang kelima. Surah yang pertama kali Allah turunkan kepada Nabi Muhammad SAW. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Alaq Makkiyah. Al-Alaq artinya sesuatu yang tergantung. Biasa diartikan dengan segumpal darah. Ada segumpal daging. Ada nutfah mani. Ada mudghah. Ada alaqah. Iqra', bacalah, maca sapa sira Muhammad, bismi rabbika kelawan nyebut asmane pangeran ira, alladzi ya rabbuk, khalaqa kang wis dadekake sapa alladzi. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang telah
menciptakanmu. Nah, surah ini adalah awal surah di mana diturunkan kepada Rasulullah, yaitu pertama kali Rasulullah mendapatkan wahyu adalah ar-ru'ya as-shadiqah, mimpi yang benar dalam tidur. Rasulullah itu tidak pernah ngimpi kecuali mimpi itu datang menjelang subuh. Terus akhirnya Rasulullah senang menyendiri. Dari situ kemudian Rasulullah datang ke Gua Hira, bertahanus, beribadah sampai berhari-hari, membawa bekal, kemudian pulang ke istrinya Sayyidah Khadijah, ambil bekal, terus kembali lagi ke Gua Hira sampai datanglah wahyu ke Gua Hira. Ya, Malaikat Jibril datang kepada Rasulullah mengatakan, Iqra ya Muhammad, bacalah wahai Muhammad. Rasulullah mengatakan, ma ana biqori'in, saya tidak bisa membaca. Ini Rasulullah niku ummi, tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Kenapa? Karena untuk menjaga bahwa Al-Quran ini memang betul-betul wahyu dari Allah. Rasulullah itu tidak bisa nulis, tidak bisa membaca. Ada juga yang mengatakan ummi itu artinya tidak tahu kitab-kitab sebelumnya. Jadi Kanjeng Nabi tidak pernah belajar dulu kitab Taurat, Injil, Zabur, Suhuf Ibrahim wa Musa, itu tidak pernah. Karena semuanya ini adalah wahyu dari Allah. Terus Malaikat Jibril memegang Rasulullah, fa'akhodani fa'akhodoni, dipegang, terus disikap sampai terengah-engah, kemudian dilepas. Malaikat Jibril mengatakan lagi, Iqra, bacalah Muhammad. Rasulullah jawab lagi, ma ana biqori'in, saya tidak bisa membaca, saya ini bukanlah orang yang membaca. Disikap lagi sampai Kanjeng Nabi merasa payah. Tsumma arsalani, kemudian Malaikat Jibril melepaskanku Rasulullah. Malaikat Jibril mengatakan lagi, Iqra, bacalah. Rasulullah juga menjawab lagi sampai yang ketiga kalinya, ma ana biqori'in, saya tidak bisa membaca, saya ini bukanlah orang yang membaca. Sampai 3 kali. Kemudian sama itu disikap, terus sampai Kanjeng Nabi merasa payah, dilepas lagi. Terus Malaikat Jibril mengucapkan ayat sampai yang kelima, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Akhirnya Kanjeng Nabi bingung, pulang ke istrinya Sayyidah Khadijah. Zammiluni, selimutilah aku. Maka ada namanya surah Al-Muzammil, orang yang berselimut. Kemudian Rasulullah diselimuti, ya Khadijah, mali, apa yang terjadi padaku Khadijah? Terus Rasulullah menceritakan apa yang ia alami. Aku takut Khadijah, qad khasyitu ala nafsi. Terus Sayyidah Khadijah, seorang istri yang bisa senantiasa menenangkan kondisi sang suami. Tenang bah, tenang ya Rasulullah, demi Allah, Allah tidak akan menjadikanmu susah selamanya. Engkau ini akan terus nyambung persaudaraan, engkau benar ucapanmu, engkau akan memikul beban, dan seterusnya. Sayyidah Khadijah terus menghibur hati Rasulullah yang sedang gundah gulana, karena ini baru pertama kali. Akhirnya Sayyidah Khadijah berangkat sowan ke rumahnya Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Dia adalah anak laki-laki dari pamannya Sayyidah Khadijah, ya, jadi saudaranya bapaknya Khadijah. Nah, Waraqah bin Naufal ini adalah seorang Nasrani pada zaman jahiliyah.
Dia nulis kitab berbahasa Arab, ya, menulis Injil dengan bahasa Arab, masya Allah. Wa kana syaikhun kabiron qad amiya. Dia ini seorang syekh yang sudah tua dan buta. Kemudian Sayyidah Khadijah mengatakan, yabna ami, wahai anaknya pamanku, dengarkanlah anak dari saudaramu. Kemudian Warokoh bin Naufal mengatakan, ma taro ibna akhi ma taro, wahai anak saudaraku, apa yang kau lihat, apa yang kau rasakan. Kemudian Rasulullah menceritakan apa yang ia alami, dan jawabnya Warokoh cukup mengejutkan. Ternyata tanda-tanda ini adalah tanda-tanda kenabian sebagaimana yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Berarti awakmu ki kepilih dadi nabi karena apa yang kau alami juga pernah dialami oleh Nabi Musa, insyaallah, ya. Dan inilah surah pertama kali yang diturunkan Allah kepada kita umatnya Nabi Muhammad, awalur rahmah, ya, awal rahmat yang diberikan kepada hamba-hambanya, awalun nikmah, nikmat yang pertama yang diberikan Allah kepada hambanya Nabi Muhammad. Dan yang perlu kita ingat bahwa pesan moral dari Iqra ini membaca, ya. Di saat orang Arab jahiliyah itu memiliki tradisi menghafal, ya, maka orang Arab itu hafalannya kuat-kuat karena tradisinya adalah menghafal. Tapi ayat yang pertama kali turun itu justru bukan disuruh menghafal, tapi membaca. Nah, oh ternyata peradaban modern itu adalah membaca dan menulis, gitu. Anda bisa sarjana itu harus membuat penelitian namanya skripsi. Anda bisa lulus S2, meraih gelar magister, Anda harus menulis, ya, teliti, nulis, kemudian memperoleh gelar magister S2. Anda bisa lulus S3, jadi doktor, itu nulis disertasi. Itu pun membaca, meneliti, kemudian menulis. Sampai pengen profesor, nah, itu juga harus nulis jurnal tingkat internasional, jurnal Scopus. Nah, hukumnya ada berapa? Ini pun hasil dari membaca kemudian ditulis. Masya Allah, ya. Al-Quran 15 abad yang lalu, di saat kondisi orang Arab mengagung-agungkan menghafal, ya, tapi Al-Quran sudah berbicara jauh lebih modern dari itu. Apa? Iqra. Tapi syaratnya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Seolah-olah Al-Quran mengatakan kowe pinter-pinter loh, baca sampai kau pinter, tapi jangan lupa iringi kepandaianmu, iringi kemampuan ilmiahmu bismi rabbika, dengan apa? Menyebut Tuhanmu. Kau pinter, kau pandai dengan keilmuanmu, jangan lupa semuanya itu harus dibarengi dengan Allah. Kau temukan penemuan ilmiah apa? Nah, ini kalau orang beriman ngomongnya gimana? Temuan ilmiah ini satu atas pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, ya. Atas pembukaan undang-undang dasar itu, ya, dengan apa? Rahmat dan pertolongan Allah. Jadi kita bisa merdeka ini bukan karena perjuangan kita tok, tapi pertama dengan apa? Rahmat dan pertolongannya Allah. Kalau Allah tidak memberi pertolongan kepada kita, ya tidak mungkin bisa merdeka. Lawannya nggawa bom, lawannya nggawa bedil, gini malah nggawa bambu runcing. Nah, sama. Ini pesannya Al-Quran. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca, tapi ayo pembacaanmu, pintermu dibarengi dengan menyebut Tuhanmu, Allah, yang telah menciptakanmu dari min alaq, sesuatu yang tergantung. Alaq itu tergantung di mana toh? Tergantung di rahim, di dinding-dinding rahim. Nah, makanya konsep kedokteran itu sama seperti yang ada di dalam Al-Quran. Iqra wa rabbukal akram, baca. Nah, ini Iqra diulang sampai berapa kali ini? 2 kali. Iqra, itu bismillah. Terus Iqra mana? Moco, baca. Nah, saiki sing kakean diwaca iki ora kitab, tapi informasi ning setan gepeng kuwi.
Jadi informasi ning WA yang berseliweran ning tiap grup itu seolah-olah misalnya hoax itu bisa menjadi kebenaran, soalnya diulang-ulang. Nah, makanya kita sebagai Muslim yang diingatkan oleh Allah baca sampai 2 kali. Artinya kita ini harus teliti, ya, teliti. Mata itu 2, telinga itu 2, tapi mulut 1. Artinya apa? Mata disuruh membaca, mocone sing tenanan. Telinga ada 2, berarti apa? Mendengarkan juga sing tenanan. Mulut 1, berarti kena ngomong sing ati-ati. Ngomongnya sause delok karo ngrungokake. Orang kakean ngomong malah maca ora tahu. Nah, akhirnya terjebak berita hoax. Nah, terus Allah yang Maha Mulia ini Akram alladzi 'allama bil qalam, yang telah mengajarkan bil qalam. Qalam itu pena. Berarti kau nulis. Berarti membaca dan menulis ini sesuatu yang tidak bisa ditinggalkan. Ya. Dadi nek iso bar maca nulis. Santri iki ning ndi gawanane pen nak cara ning kitab taklim muta'alim. Kalau kau menemukan sesuatu yang itu sesuatu yang baru, tulis. Karena ngapalke kadang hilang. Kitab niku pinggire sih ana bolong-bolonge, ya ta? Atas, kanan, kiri, bawah, bolong. Lah iku kanggo nyateti informasi-informasi yang baru yang Anda belum tahu. Catat. Nah, malah sing dicatet malah kenangan apa? Beda malah. Diulang kiai ini apa? Pikirane apa? Lah sing dicatet malah ning pikirane ora keterangan kiai ini. Malah ditulis sih. Malas aku. Ya malas itu ditulis. Akhirnya so wis tuwa ditulis nganu, kowe buka kitabmu, lah aku pas ngaji ki pas malas aku ngrungokke kiai ini. Nah, ngantuk malah ditulis, ngantuk. Nah, makanya kolam ini tulisan, membaca terus menulis ini sebuah peradaban modern yang sudah diprediksi jauh-jauh hari oleh Al-Qur'anul Karim. Nah, terus muhafadzah apa tidak penting? Nah, ada dalam Al-Quran tuh, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Sesungguhnya aku Allah menurunkan adzikr, Al-Quran sebagai pelajaran, dan sesungguhnya aku Allah yang akan lahafidun, menjaga. Nah, Al-Quran dijaga oleh Allah itu ada 2 sisi. Satu dengan kitabah, tulisan ini, ya, Al-Quran yang sudah tertulis mulai zamannya Kanjeng Nabi, kemudian dibukukan mulai zamannya siapa? Sahabat Abu Bakar As-Siddiq atas usulannya sahabat Umar bin Khattab. Jadi zamannya Kanjeng Nabi tidak ada Al-Quran 30 juz dicetak. Apa meneh kok dilem, dipres, dijilid, tidak ada itu. Kalau Anda ingin seperti Kanjeng Nabi murni, ya mocone sing kaya zamane Kanjeng Nabi malah hafalan. Itu sahabat-sahabat doa hafal. Nah, terus banyak para sahabat Al-Quran, sahabat yang hafal Al-Quran wafat ketika itu. Ada namanya perang Yamamah, ada sekitar 70 sahabat yang wafat, ya. Terus sahabat Umar bin Khattab ini khawatir, iki nek sing wong hafal Quran do wafat kabeh, bagaimana nanti generasi berikutnya cara mereka belajar Al-Quran, sedangkan Al-Quran belum terbukukan. Akhirnya sahabat Umar bin Khattab ini usul kepada sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Apa kata sahabat Abu Bakar As-Siddiq? Hadhihi bid'ah. Ini bid'ah ini. Zamane Kanjeng Nabi ora ono. Loh, berarti awakmu nggawa Quran 30 juz ku ya bid'ah. Kok sithik-sithik bid'ah, sithik-sithik bid'ah. Nah, itu. Dadi nek kowe pengen mari kita tiru Rasulullah, langsung kaya Kanjeng Nabi, ya kowe aja nggawa Quran 30 juz. Hafalan. Nah, iki. Jadi Anda baca sejarah. Terus akhirnya sahabat Abu Bakar As-Siddiq, ya, dibukakan pintu hatinya, akhirnya menerima pendapatnya sahabat Umar bin Khattab. Membentuklah panitia tim penulis Al-Quran, diketuai oleh siapa? Sekretarisnya Rasulullah yang suka menulis Al-Quran pada zamannya Kanjeng Nabi. Siapa? Sahabat Zaid bin Thabit, itu sekretaris Kanjeng Nabi. Akhirnya tulis. Nah, tadi diwaca itu sejarah. Nah, tadi satu Al-Quran
jaga dengan tulisan. Yang kedua dengan muhafadzah, gitu. Dengan hafalan itu, dan tradisi hafalan tidak hanya sekarang, tapi zamannya Kanjeng Nabi. Banyak sahabat-sahabat Rasulullah itu udah ngapal sampai kenapa Al-Quran itu diturunkan tadrijian. Kenapa Al-Quran diturunkan berangsur-angsur, orang langsung 30 juz. Karena supaya mudah dipahami oleh para sahabat ketika itu, di samping mudah untuk dihafalkan. Langsung 30 juz, ya ngeluh silai. Dan Al-Quran turun itu kadang-kadang menjawab persoalan. Misalnya ada orang tanya, ya Rasulullah bagaimana hukumnya khamr dan maisir, bagaimana hukumnya judi, bagaimana hukumnya minum-minuman keras. Nah, terus baru turun ayat pertama apa? Ayat yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima itsmun kabir wa manafi'ul linnas. Ning kono ki ana dosa gedene tapi ya ana manfaate. Apa manfaate? Keplek ki manfaate nek kowe menang cepet sugih. Itu basang 1000 untuk 1 juta. Ayo. Sedina basang 10 untuk piro? 10 juta. Nak menang. Nak kalah berarti rugi 10.000. Nah, kuwi nak basange 1000, nak basange 1 jutanan. Nah, dipengke dhewe. Terus maisir apa maisir, minum-minuman keras bagaimana? Iku ya padha. Khamr bagaimana khamr? Khamr minuman keras ya padha ana manfaate. Apa manfaate ngombe-omben? Mabuk, wong mabuk iku terus dadi wong sing pemberani. Ora ana rasa wedi, mulane kekerasan apapun ya, termasuk pembunuhan, perampokan, itu biasanya mereka apa? Mabuk, karena kontrol kesadarannya sudah hilang. Nah, terus ayat berikutnya la taqrabus sholata wa antum sukara, jangan kamu sholat dalam keadaan mabuk, sampai innamal khamru wal maisiru dan seterusnya. Nah, jadi kadang-kadang Al-Quran itu turun menjawab persoalan yang terjadi, tapi kadang tidak juga. Laisa likulli ayatin sababun. Kadang-kadang ayat itu turun tidak karena asbabun nuzul, tidak ada asbabun nuzul. Karena memang penting maka diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Allamal insan. Jadi dengan muhafadzah ini juga penting ya. Sampai tradisi muhafadzah hafalan itu sampai sekarang ya. Wong Indonesia niku wong hafal Quran sak wakehe itu. Muslim terbanyak, Muslim sak donya paling akeh Indonesia, yang paling akeh hafal Quran ya mungkin ya Indonesia juga. Nah, karena produk penghafal Quran itu banyak sekali. Nah, itu tugasnya adalah diantaranya apa? Menjaga orisinilitas dan otentisitas keaslian Al-Quran. Jadi nak sapa sing pengen ngubah Al-Quran mesti konangan. Nah, sapa kok arep ngowahi ayat Al-Quran, korupsi ayat Al-Quran mesti konangan. Karena satu ada tulisan, yang kedua ada orang yang hafal. Nah, ini Allamal insana malam ya'lam. Allah itu mengajarkan manusia hal-hal yang dia tidak tahu. Nah, yaitu yang paling kentara banget ketika Kanjeng Nabi Adam diberitahu oleh Allah, diulangi al-asma, nama-nama semuanya, dan para malaikat pun tidak bisa. Nah, akhirnya dengan ilmu inilah Allah memberi kemuliaan kepada Nabi Adam dan kepada kita semua umat manusia ya. Jadi manusia itu oleh mulya ikanti ngilmu ana kalane ning ati, ngilmu ana kalane ning lisan, ngilmu ana kalane ning tulisan ya. Ada yang bersifat ati, ada yang bersifat lafzi, ada yang bersifat resmi tulisan. Man amila bima alima ya, man amila bima alima waratahullahu ilma ma lam yakun ya'lam. Siapa yang melakukan, menjalankan, mengamalkan apa yang ia ketahui, maka Allah akan mewariskan ilmu yang dia tidak tahu sebelumnya. Makanya nak duwe ilmu nak iso dilakoni, ngerti, dilakoni, diajarkan. Nah, insyaallah kita akan mendapatkan ilmu-ilmu yang sebelumnya kita tidak tahu menjadi tahu. Allah akan berikan ilmu tambahan yang lain gara-gara mengamalkan ilmu yang telah kita dapatkan. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka as-sihha wal 'afiyah was salamah wal ibadah wal istiqamah wal maghfirah wal barakah husnul khatimah. Allahumma yassir lana kulla 'asir wa tayassir kulli 'asir wa sabr bidina. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innaka jami'un nas yawmin la rayba fihi innallaha la yukhlifu al-mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.